Biasa aja. Bisa jalan, jalan Kak. Hai, mau kemana itu? Ke depan Hmm. juga enggak? Ke depan. Sini dulu sih. Ke sana. Mau kemana? Nggak takutnya kar. Enggak dong, baik ya. Baik. Sini aja sih. Jalan sini. Mau dibawa kemana tuh kucingnya? Tidak masalah Kak, mau di depan rumah Rara ya. Ini depan. Hmm. Di depan rumah Rara. Ya iya.